Kuidas taabuti kasutamine täpselt käib ja mis liimiga on tegu? Kontaktliim aerosooli baasil ja spray pudelis. Ta on võimalus siis pihustada nii seina peale kui selle materjali peale, mida me tahame liimida seinale. Kui taolist pilti seinale panna, siis kuidas on seda selle liimiga kõige mõistlikum teha? No, tuleb kõigepealt leida pildile sobiv koht, märkida pildi siis asukoht, et täpselt paika saaks. Kasutada teipi, et liimi ei laseks liiga palju. Ja siis pihustada seina peale liim ja pihustada pildi peale liim. Oodata 2-3 minutit ja siis nad oma vahel siis kokku liimid. Räägime liimi omadustest. Mida sellega üldse liimida annab? Näiteks mööblitööstuses kasutatakse seda juba siin meie toodet Eestis juba 3. aastat. Ja kasutatakse just laminaadi liimimiseks töötasalt pindade peale, siis spooni liimimiseks ja just sellistesse kohtadesse, kus on keerulised kumerad pinnad, kuhu ei saa nende tööstuslike masinatega pressima või kasutada neid pressliime, odavamaid liime, siis kasutatakse seda spray varianti. Üks võimalus kasutada seda liimi seina peale liimimiseks heliisolatsiooni korki, kui te tunnete, et teil naabri sein kostub läbi. Õues on siis võimalik ka liimida näiteks tänava silti, aia peale, postkasti. Peab vastu siis nii talved kui suved ja sügised. On niiskuskindel, külmakindel ja kuumakindel. Kui siledad need pinnad peavad olema? Mida siledam, seda parem, aga liimib ka poorsamaid pindu.